Hello miphun hawi hna. Election vote thlaknak ding caah register tuah hmasat a herh ning kong tlawmpal te video ka van tuah lai. Vote thlaknak ding caah a hmasa bik a herhmi cu register tuah hmasat a herh zungzal. Atu a ra laimi November ni 8 Perry Township School Board thimnak ding caah a herhmi cu October ni 11 hlan ah register tuah hi a si. Cu register tuahnak ding caah a herhmi cu website indianavoter.in.gov ah luh in cuka ahcun register tuah khawh a si. Hi register tuahnak ding caah hin US citizen kum 18 cung a simi paoh nih register tuah khawh a si. Hi register tuahnak ding caah website chungah kan lut lai i cuka chungah cun kan hmuhmi cu register to vote timi zawn te hi click kan tuah lai, apply kan tuah lai. Hika zawn ah hin na first name le last name na ṭial hnu ah state ID a si lo si ahcun na driver license number kha na ṭial lai i cu hnu ahcun I accept the term of use timi te khi na click piak lai. Cu dih khawh cun begin new registration timi te khi na click lai i next page ah an kalpi lai. Cu hlan ah register a rak tuah ciami na si a si ahcun hi cahmai te hi a rak lang colh lai. Sihmanhsehlaw cu hlan ah vote thlaknak ding caah registration a rak tuah bal lomi na si sual a si ahcun hi cahmai te hi a lang lai i a nakmi tein kulhmi te hi click khawh kan rak i zuam cio hna lai. Cu dih hnu ahcun next page ah kan min le kan umnak address ṭialnak a lang lai i cu na ṭial khawh dih hnu ahcun register na tuah khawh nai lim timi ca a rak lang lai i cu vial cu a si ko. A ra laimi thimnak ding caah deadline cu October ni 11 a si caah miphun hawi dihlak nih hihi hi rannak in register nan rak tuah i a tikcu caan tikah vote kan thlak khawh cio nakhnga hika hmun in hin kan sawm hna.